Y aquí volvemos. Lunes. Esto como que es de lunes a lunes. Aquí. Esto está, mire, padre y Jacqueline. Otra más. Esto ya es costumbre. Y costumbre mía de ir para el supermercado cuando está nevando. Ay, que Dios nos acoja. Ahora, pero como está lloviendo, pues no se pega. It's a tradition every Monday. Right? Every Monday we have it. Yeah, look like, right? Right? 4 weeks in a row. Every Monday. Take care.